werriegbe la emwa, ẹ werriegbe fi owẹ la emwa na. Levba sẹ evba, mẹ ma i gualọ wẹ. Wọn ni tama wẹ na, a wẹ ẹmwẹ ọmwa na ne u mwẹ mẹ na, gie levbe ne na fian. I ma ghi gualọ. I ma ghi gualọ, Sasu tie ọgba wẹ ya. Come on, let's go here. Sọkẹn, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Uwẹ, ena ya rre ne usun ne ọ ya mwẹ ruẹ mwẹ ruẹ. Ughe ne iye mwẹ rre owa, ọ ma mwẹ gbe mwẹ sin. Etẹn mwẹ iran ladian, mẹ ọkpa rre owa, ọ ma mwẹ gbe mwẹ. U na gua zẹ ẹwaẹn na levba na mu okun mwẹ. Vbọ zẹ ne I khian na wẹ nẹ ruẹ? Ẹ o, ẹ i tama ruẹ. Sasu, ọ ma mwẹ gbe uwẹ sin, wẹ ma miẹn te gie na tie mẹ. Ne I do lele ẹre ni. Ah, u na wa ye uan mwẹ egbe gbuẹ. Erriọ na. Ẹ o, my love. I ma ho na miẹn wẹ, u i ma mu igho yọ vbe uhunmwu. Uwẹ wa do a winna iwinna okhuo na mu igho yọ uhunmwu, ọ vbe vbene ọ ji ẹre. U na gua zẹ ẹwaẹn lẹre na, I ka bọ ghọghọ yọ. Uwẹ sẹ. Erha ni mu rre na, ọ wu ọkpa. I vbe mu ẹre so vbe ye. Ọ ye rre kula. Ẹhẹn na. Egbe ne ọ vbe rre na mu sẹ. Ọya, guy, wa zẹ egbe. Ne I wa tobọ mwẹ a rhie evbare na yọ. Eo, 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 Sọkẹn a gbe wan. Sọkẹn a ya, a wẹ ẹmwẹ ọmwa gbe wan. Ọya ra nu. Eo. Oye, ọrẹrẹ. Iye. U rẹ ni tan yọ. A u lọ yọ. U listen no for guy. A ni sẹ ne gie ko imu mẹ. Ah. Ehu ehu ẹ gba na, gu mwẹ tian wẹ. Ẹ na wẹ kere ni ra. Iye. Why you so what? Ina wẹ nọ ki. Sọkẹn, why you so what? A gbele ni eni yẹn. Ese. Ese. Iye. Ne I ya wẹ miẹn sọn. Ne I ya ma mẹ rre. Ẹ ya wẹ miẹn sọn, u miẹn sọn lẹsin. Imẹ wọ. Rhie ku ye wẹ ye otọ o. Ẹ u vbe wa sin ne imẹ rriọ nọ. Okay. Ena wẹ ne imẹ rhie uwẹ rre agbọn na. Okay. Emwi rhọkpa. A wo ẹre wa ye khuanran vbe uhunmwu, wẹ dọla uyi. Ovbi na, ọ wa balọ mwẹ vbe egbe. Ah, ọ ma, ya sẹ ọdọ ghe iye ọmọ sunu mwẹ. I te rre, a rhie isi ejin. I ga ne I mu kugbo rre, ma gu mwẹ kpẹ, u lọe, mu a die owa. Sẹ ne kẹ ya mẹ ya wẹ vbe a rre. Jesu khuan, ọ ghi baba na. O. Rhunmwuda, I khama Osasu rhunmwuda wẹ ya do gu ẹre ọkpọn kherhe vbe na. Ẹ tu lele mwẹ a rrie ugbo, mẹ ọkpa vbe mwẹ ye ugbo. Wa ka ya vbe ọghe Osasu nẹ ke do ruẹ. Mẹ ma wẹ ne u ye odẹ Osasu. Sokpan, wa ke odẹ Osasu rre, u wa rhie isi ejin. Emwi ne I wẹ ne u ya ru, u ya ruẹ. Rere ke odẹ Osasu rre o. Ma ya ru ẹfo nẹ, ya rhie isi ejin ya ru. Ọ ma khian zẹ kpẹ. Ide, ide. Iye wa tọ. Ọbokhian, ehun. Ọ mwẹ ya ye na. Awa ye sẹ. Mẹ ọ gie na tie ruẹ. A i gie na tie ruẹ ọghe dan, a i gie na tie ruẹ ọghe imu. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ wẹ, ẹmwẹ ọre mwẹ ghi Sọkẹn. Obọ ne I fi emwi ghe ne ma ẹdẹ ọnrẹn ghe. Iye, ọ wu emwi dan? Ọ ma wu emwi dan. Mẹ a gie uhunmwu, ọ wẹ irẹn ka die odẹ wẹ do wẹ wẹ ne ke wẹ wu na. Mẹ emwi ne u rhie nẹ, ọ ya mwẹ tie ruẹ na wẹ ne I nọ ruẹ wẹ, vbe ọ khin? Ne a vbe mu ọnii rre obọ ọkpa. De vbene u ya ho ẹmwẹ ovbi mwẹ sẹ, u wa ya gbe bọ mu fua, u wa rhie ye owa zẹ vbe amwẹ. Ne imẹ na gie uhunmwu na, ọ wẹ irẹn ru ọghomwẹ, iran ka ya ru ọghuẹ nẹ. Emwi vberriọ gba. Ọ khẹke ne uwẹ vbe rẹn, ne u vbe ye ọwẹ họn. De unu a na vbe dia ẹre nọ, u vbe dia ẹre. Ọ ya mwẹ tie ruẹ. Uwẹ sẹ ye. Uwẹ sẹ u na tie mwẹ. Kevbe ẹmwẹ hia ne uwa ta na, ehia wa la mwẹ o. Ọghe ugie ọrọnmwẹ vbe owa ni, ẹ i wẹ ọ ka wẹ irẹn do ru ọghomwẹ nẹ, la vbe owa. Ẹwẹ, kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. La vbe owa, ẹghẹ sọnnọ ruẹ, lahọ. Mẹ khian vbe mẹ te vbe khama ẹn wẹẹ, ẹwinna ne erha vbe iye uẹ vbe owa, u ke do ru ọghomwẹ, a ma koko mwẹ vberriọ. Ọ rre, I miẹn ẹghẹ ọ rre, ọ fo. Ẹ vbe khama mwẹ wẹẹ, irẹn si iwinna ruẹ ra vbe owa do ru ọghomwẹ, ọ gha vbe khama mwẹ, te I gie ẹre werriegbe, ne ọ do winna nuẹn. La wowo. Mẹ bẹghe nẹ wẹẹ, ọmọ ne erha vbe iye koko vbe owa, ẹre u khin. Mẹ te do gie na tie ruẹ, mẹ rẹn egbe ọmwa ne uwẹ khin. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ mwẹ ẹmwẹ da wẹ ẹo. Ọni hia na wẹ la wowo ẹvbo, ẹ fi agobọ yọ egbe. Obọ agobọ, I ma ho ne I miẹn vbe egbe ẹre. Wa rẹn ghe te uwa wa ya ku mu fua nian, u gu mwẹ rẹn. Ẹ oye, ẹ rrọọ vberriọ. Ma miẹn Isọkẹn, I gele ru ẹmwẹ vbene a ru ẹmwẹ okhuo. I ra wa rhie Isọkẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghe wẹ banbanna, ẹ khian mẹ te iran ye vberriọ. Sokpan I si agbada vbe unu kha wẹ te I khian rhie. I wa ho ne emwi ya isi koko nẹ vbe obọ, I ke do mu igho yọ, I ke do miẹn wẹ kẹkẹ vbe erha. Wẹ wo Osasu. Okpia, ọmọ la, okhuo ọmọ la. Wẹ vbe bẹghe nian wẹ irẹn ghi vbe re ọmọmọ vberriọ. Vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ ẹdẹ ya mu, erha ya khian ọma lele. I ma wẹ akhuakhuẹ na, ẹho khian ru emwi ne egbe, sokpan gie obọ kẹ, ọnii tie ruẹ ba. Iye, ẹ gia fian ma fian wẹ ma, ẹ gia fian ma fian wẹ. Ehọn. I ra rhie ẹre, vbene khian na kpẹgbe. Ma, khian na kpẹgbe. Wẹ sẹ. Talẹ mwẹ rre ma sọn, a rhie lọ vbe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Unu sẹ na ka bọ kpọnmwẹ mwẹ. Wa rre nẹ. Ogun mwẹ kpọkpa, ogun mwẹ le evbare, mẹ ọkpa, vbe I khian, I do miẹn sẹ ugbo, I do, ugbẹn eso, a ye ẹki nian, I miẹn owẹ ya yo, owẹ hia, hia khia mwẹ. Ah, wẹ sẹ, iyobọ obọ mwẹ wẹ nẹ. Ọni sẹ, I ma na ru ẹmwẹ, ra I ma na ru ẹmwẹ ye mwẹ, te ọ ma khian ru ẹmwẹ. Uwẹ wẹ mẹ ọ hia wẹ nọ. Wẹ sẹ, I khian kpọnmwẹ wẹ. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wẹ sẹ lahọ, imian i ru wẹ. Iran i miẹn uziengbe. Irẹn wẹ emwi ma i de yọ vbene ọ khẹke. Lahọ, lahọ, lahọ. Osanobua na, ọ kie ẹdẹ. Ọni kha. Ẹghẹ ne owa mwẹ hia tẹtẹtẹ, ya gu mwẹ kpolẹ. Do rhiọn nẹ ya wẹ nena. Iye ukpo mwẹ ne I gu wẹ ra mwẹ. Ukpo mwẹ wa nọ. Ọghomwẹ, ivbi ne yo ọkọe, ododo ne I wẹ wẹ ẹsẹse, ọ sunu, ugbẹn a wẹ ẹdẹ mose vbe gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Sasu. Ọ mwẹ ne uwa rhie ọmwẹ vbe egbe kẹkẹ ra dee. Gu mwẹ guan. Sasu. Iyo ne uwa rhie ẹre. Ẹdo. Iyo ne uwa rhie ẹre. Enu ma gba họn. Sasu. Ah, vbọ na mu iwẹ, ọ gbe ọba wẹ khin. Eh? Iyo ne uwa rhie do, ne u ya ku igho. Ne ima vbe a gie wẹ, iran vbe a gie wẹ ọmwa agbọn. Vbene uwẹ je na na gbe yọ bibi igbe na na, ọ ma iran gie wẹ ọmwa agbọn nian. Eh? Ughe na ma gberra ni, e ma gie, iran viọ iwe. Egbe vberriọ ni, ẹko rhie mwẹ yọ, ẹ rhie mwẹ. Ẹmwẹ rẹ ọmwa gberra nian, iran ghi vbene u ya ru ẹre, vbene u ya mu egbe. Ọ gie iran vbe a ta wia. Osasu na, ọ khọ ọmwa mu mwẹ igho, ra mwẹ igho, ọ mẹ te iran winna, egbe vberriọ ni rrọọ. Eh? Ijob na wẹ hia, wẹ hia rhie mẹ ye owa zẹ vbe amwẹ ra? Osasu, wa ho ẹre. It's okay. Dọmwẹ ghe ne imẹ gha rrie Ẹdo, ẹre nọ. Imẹ te iran rrie Ẹdo. Ọ siẹ, imẹ te wa sẹ olokun ne erha mwẹ Osa wa yi vbe nana, iran rrie Ẹdo. I kẹkẹ do rre, ọ ma vbe miẹn mwẹ. Ẹo, I gbọmwa. I gbọmwa. Ẹ i ta, ẹ i ta, ẹ i ta yọ mwẹ họ, ẹ i ta yọ mwẹ họ. Ọ sọnnọ mwẹ. Sasu ghẹ ye vberriọ nian. Ọ sọnnọ mwẹ. Ẹ mu igho ne uwa rhie ne mwẹ do. Ah, mu igho ne uwa rhie do nian, ne u ya khu igho, ne u ya gualọ igho. Wa vbe rre avbe a ghe wẹ ọ ma gbọn mwẹ ẹvbo na. Vbene u ye na ẹ ma nian, Sasu. Eh? A do ma rhunmwuda emwi ọvbehe, wẹ rhunmwuda mwẹ nian. Nene iran ni ne uwẹ gha wẹ, iran bẹghe ima, iran bẹghe uwẹ, iran tin iwe mu. Iwe ne iran tẹn mu na wẹ nọ, a gho mwẹ nọ. Ne ọ yan ẹvbo tin iwe mu. Sasu, I deghẹ nẹ wẹ, u ma ho ne u ye do. U ma ho ne I kue ye ne I tama wẹ. Vbene agbọn ya ma ima. Eh? I ma ho ne I yo, job ni wa ko gbe na miẹn igho kherhe kherhe. Egbe ọkhọ mwẹ yọ, ya je do na. Emwi uwu gha sunu vbe do. Huh? Ọ ma de rhie khian wẹ. Ọ je mwẹ wẹ, I khian rre do a miẹn wẹ. Ah, owẹ. Ọ ma i sẹ rriọ na. Sokpan ọ ma i sẹ vberriọ. I wẹ I wa khama ruẹ wẹ, I ma ho ne I ye do. Ọnii sẹ vbe u khian gha miẹn mwẹ. Ọ na wẹ ghi miẹn mẹ, ba te imẹ wu vberriọ. Hàn? Ọ ma sẹ vberriọ. Eh, deghẹ ọ nọ wu, wẹ emwi ni wẹ ne u wu. A rhie do nian, ne u ya kpe igho, emwi ne ọ ma nọ. Ọ na ya rhie do, a rhie do. De erha mwẹ vbe iye mwẹ ni bu rhie do yi? Erha mwẹ rre evba iye mwẹ, ọtẹn, ọmọ ọtẹn rhọkpa vbe Ẹdo ne imẹ khian bu a khẹ. I wa rhie Ẹdo, imẹ kene rhie, I wa sẹ Ẹdo. Ẹdo ghe mwẹ o ghi rre. Come on. Yes, Sasu. Emwa rre Ẹdo ni nene erha mwẹ ye evba. Iran mu ẹko sẹ obọ iran gbe. Eh? Ọkade ọkade ẹre nọ. Do na gha rre ẹvbo ikpotọki, u mẹ erha mwẹ ye vbe odọ. U ghi gualọ vbene uwa khian vbe agbọn ruẹ. Wa tie ẹvbo ikpotọki. La ni sẹ. Wẹ a gualọ eke na ye na do a zọlọ azọlọ, ọ ye na gui. Mẹ ne uwẹ wẹ ne ọ rhie Ẹdo, mẹ wẹ wẹ ne ọ rhie Ẹdo, mẹ wẹ imẹ yo. Ah! Mẹ ọ na miẹn ma ẹre a gui vbenian na, ẹ jẹ mẹ. Mama, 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 do ma jo, mẹ hin gha rrie na. Do ma jo, mẹ hin gha rrie nian. Sokpan wa na guan vbenian. I tama ruẹ ni, I tama ruẹ ni. Eno wa ke khọ mwẹ ladian, I tama ruẹ ni. U ma jẹ do, I ghi la emwa, ẹ vbe gualọ mwẹ rrie owa. Sasumẹ. Sasumẹ. Ma ye. Sasumẹ, vbọ khin? Ẹ rhọkpa. Ẹ rhọkpa. Ne imẹ ya mudia ye ẹkhu sin. Ne imẹ ke mudia ye ẹkhu sin, u ghe fẹn ọkpa zo. Vbene wẹ ghẹ u gha nọ sẹ ebiebi. Sasumẹ, vbọ khin? Iye, I wẹ emwi rhọkpa na. Emwi nọ. Mẹ ọ biẹ, emwi iran ru wẹ yẹn. Vbọ sunu? U mwẹ guan. U mwẹ guan, I yuẹ khin. Ọ sunu? Ẹ, Isọkẹn nọ, Isọkẹn ma gie orhiọn mwẹ sotọ. Ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ha? Isọkẹn. Ne iran rrie Ẹdo, ne iran rrie Ẹdo, ne iran rrie Ẹdo. Ne iran rrie Ẹdo, ne I ya gualọ igho vbe Ẹdo, erriọ igue ni ye na, ẹ jẹ irẹn, ne I vbe khian rrie Ẹdo, ne I vbe ladian, ne I ya khuan igho vbe odọ ni, ne ima miẹn ya, a do rọnmwẹ egbe wẹ ya. Mẹ ya ghe kan yan, wẹ rẹn Isọkẹn mose. Emwi rhọkpa ne ọ yi mẹ kpa ẹvbo na rre nian. Before you know it, okpia vbe ya miẹn mwẹ. Eni ya mẹ ya ghe, ẹ na khama ẹn wẹ ijo. Kẹrẹrẹ a dee na, irẹn ghi rhie aro mẹ, ọ i mwẹ kpankan, kpankan, kpankan. Levba, ọ ma i gie orhiọn mẹ ghi sotọ. Ma gie orhiọn mwẹ sotọ. Isọkẹn ma miẹn vbe gbọn vberriọ. De a dobọ wẹ ọ wẹ ne uwa rrie Ẹdo, emwi esi ọ khama wẹ. Wa ma wa rrie igue emwa nian, wa rre emwa o. Ọ wẹ ne u ladian, ne u vbe gualọ uma vbe agbọn ovbi ọvbehe. Ọ ma te mwẹ dan. Ọ na ọmọ ne ọ rẹn egbe ne imẹ rẹn yi. Wẹ ke yo rre, ẹ i vbe ru emwi rhọkpa rhọkpa. Okpia ọkpa vbe wu yo aro, wẹ mẹ vbene uwẹ ya miẹn ọẹn. A? Uwẹ a na ta wẹ u kere erriọ wẹ nọkpa, erriọ ma wẹ nọkpa. Ẹ i ru emwi rhọkpa. Odagbọn gie ma wẹ vbe mwẹ. Ọni wa ya ghe vbọ. Banbanna ni, ẹi rhie aro mẹ, ẹi zẹ yọ mwẹ. Ọ i do a ye ekhọe mwẹ do a zi uwu ghan. Ọmọsẹ, ọmọsẹ, ọmọsẹ. Emwi ne ọ ma nọ, iyesi ne ọ ma nọ, ẹ ọ zẹrẹ. Wẹ vbene ọ ye vbe khu wẹ, ẹ ọni ọ khian vbe ya si kpankan kpankan. Wa wẹ ẹko tie ẹre, wẹ ọvbokhan nọ. Since ke egbe ne uwẹ gu ẹre guan, wẹ ghẹ ẹmwẹ uwa ẹgun mwẹ guan yi. Emwi ọkpa ne imẹ rẹn vbe khin mẹ, irẹn ghẹ iyesi ọ gu ẹzẹ. Ẹ ọni wa vbe a mu emwi rre ide. Vbene a ya wa gu wa rrie Ẹdo kpa, mẹ i kere nian. Iran ma mu rre, igho ọ miẹn mwẹ, iran ma mu rre. Wa lele ẹyan kọn. Wa lele ẹyan kọn nian. Ẹ danmwẹ, ẹ danmwẹ, ne ọ na wẹ irẹn na danmwẹ. Erha mẹ ye, ẹ danmwẹ nọ nọ nọ. Ẹ danmwẹ. Aye, ọ i kpẹ ne I miẹn Osasu sẹ. Osasu. Osasu. A wẹ ghi rrọọ. Ẹ? Uwẹ? Wẹ rẹn, ugbẹ. I wẹ ma vbe Osasu ghi rrọọ. Ose. Ọmọ ni khama mwẹ nọ sẹ. I na khama Osasu ne ọ rrie Ẹdo, ne ọ ya ye emwa agbọn ghẹ ya gualọ igho, ne ọ khian ukpọ ọmwa. Osasu wẹ irẹn yo. Ọ wẹ irẹn ye Ẹdo hiehie. Wẹ tama Osasu ne ọ rrie Ẹdo ne ọ ya wẹ emwi, ọ wẹ irẹn yo, ọni wa sẹ ne uwa ya. Ẹ, ọni ma sẹ. Osasu na mu ye unu tama mẹ wẹ, exam ne wa gbe na, irẹn a hanmwa guy ne emwa khian. Ọ ma irẹn sẹ, a rrie. Ọ khẹke ne uwẹ understand okpia. Ikpia nọ. And secondly, ọmọ ọni irẹn lose wẹ. Irẹn o wi wẹ, iran si wẹ a igue na. Wẹ ti, you know, another person ẹ ti take over. Maybe that is fair, you know. Ah, maybe ọni ọ muan wẹ, ọmọ nọ lose wẹ, ọ ikpa nẹ, irẹn ke rre okpia wẹ do rhie wẹ ye uwa zẹ vbe amwẹ. Maybe ọni ọ zẹ ne ọ na wẹ irẹn yo, u fẹ ko gu ẹre guan nọ. Ẹ o, rhunmwuda wẹ ne okpia vbe ghẹ rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ, ọ ma ho ne ọ khuan ne egbe ẹre. Ọ ma ho ne ọ ya dagbọn ghe a gualọ emwi ne ọ ma nọ khian ru. A dobọ, a gu okpia guan, ẹ na gbalẹ egbe ni nian, u fẹ ko a gu ẹre guan, no make. Ọni sẹ, ah, ọni sẹ tẹ mwẹ. Ẹ? Ugbẹn vbe ọ wẹ irẹn ye Ẹdo, ghi winna ugbo ni, emwi a tie irẹn yi vbe arria na ni wa rre na, ẹ irẹn rre do ya gbọn do ru. Ọni ma sẹ na sẹ ọmwa ya ba. Ọ sẹ na sẹ ọmwa ya ba o. U fẹ ko gu ẹre guan, at least maybe uwa tama tama ọna, u give a reason ne ọ ya, ne ọ ya. Lala, ọni sẹ, ọmwa na la ogu guan, a le, ẹli eke gu ẹre guan. De vbene uwẹ ne I ya guan? Fẹ ko gu ẹre guan, okpia nọ. And wẹ, ọ gele wa love you. And ọ ma ho ne ọ lose wẹ. U fẹ ko, u promise. Mu emwi ọvbehe rre, mu emwi ọvbehe rre, mu emwi ọvbehe rre. Ọma, de ni khian mu ẹ yo, gu mwẹ ya gu ẹguokhuo ni guan, ne ọ viọ iran mwẹ rre. Do ọ ma ho ne ọ khian iran mẹ, ne ọ rhie igho mwẹ mẹ. Uwẹ kere igho ne mẹ rre ra? Wa i na ru mu mwẹ dada emwi a gbe na. Ọ sẹ mwẹ ọ khin. Ọ sẹ mẹ eva. Wẹ kere igho ne wẹ ha mi mẹ a? Ọma. Sọkẹn. Sọkẹn rre owa. Ọmọ ni ni mẹ a. Ani. Emwi ya viẹ na, uwẹ wa ye khuan na wan yu. Avbe emwi ne ọ rre nẹ fua. Wa wa dai, Sasu dai vba. Lẹ ne I tama, emwi wa ọ ni wa ru wẹ wẹ. Sasu, u gha ye Ẹdo a ru yo. Ena ma wẹ ke te emwi na. Ena ma ke khama wẹ, I ma ru yo nian. Ọ ma, ugbẹn ru yo. Dia khẹ. Sọkẹn, u khian ji ẹre na. Wẹ miẹn emwi ne ọ rre nẹ. Sasu, gọe, ne I tama wẹ gie na. Ẹ werriegbe lẹ ma, ẹ werriegbe fi owẹ la emwa na. Levba sẹ evba, mẹ ma i gualọ wẹ. Wẹ ne I tama wẹ na, a wẹ ẹmwẹ ọmwa na ne u mwẹ mẹ na, gie levbe ne a fian. I ma ghi gualọ. I ma ghi gualọ, Sasu die ọgba wẹ ya. Come on, let's go there. Oya, u yan de ye ke wẹ. Sasu, Sasu. Gie na ha werriegbe miẹn ọmwa. Sọkẹn, wa tua mẹ ko. Werriegbe a rrie owa, uwu kpa. Sasu, uwu kpa. Sọkẹn, wa tua mẹ ko. Wẹ ọmọ ni ni. U yan de ye ke wẹ. U yan de ye ke wẹ rrie owa. U gu ẹgu ya vbe agbọn, wẹ vbe ọ jiẹ. Ẹwi agbize gbe ni ta. Sọkẹn. Sọkẹn, vbọ hin mwẹ mudia? A? I wẹ vbọ hin mwẹ mudia? Wẹ na gu uyinmwẹ tosi ne uwẹ yin ni, wẹ na miẹn. Ọmọ ma kherha khin ye, mẹ mwẹ gbe uyinmwẹ na ne uwẹ yin na. Wẹ ghi wa mu amẹ, uwa hiẹ yan kpia. Okpẹlẹ uwẹ a rrie, ne uwẹ a rọnmwẹ. Okpẹlẹ u na, u miẹn obọ ya kpọkpọn, u miẹn obọ ya lẹ hiẹn mẹ vbe owa. U na hiẹ amẹ, u na hiẹ yan. A Sọkẹn. Iye, emwi ne ọ gualọ miẹn, ye ivan mu mwẹ o. Emwi ne Osasu gualọ ọ miẹn. Rhunmwuda I hama Osasu, I wẹ ne ọ rrie Ẹdo. Ọ wẹ irẹn ye Ẹdo. Ẹ, ugbẹn mwẹ wẹ irẹn ye Ẹdo, vbe ọ i gualọ mwẹ ba? Vbe irẹn i gualọ mwẹ ba, vbe ọ i do ru vbe owa mwẹ? Wa mu ye Ẹdo ne a ya gualọ. Wa mu ye Ẹdo ne a na gie uhunmwu, wa biẹ ne ọ na gie Ẹdo a? Iye, u ma ma gbọn mu ye Ẹdo. U ma ma gbọn ne ọ rre Ẹdo. Ẹ i wẹ ne ọ ya gualọ. Vbene agbọn ya ma ma eva rẹ, ẹ i gualọ. Vbe ọ i kpokpo mwẹ ba yi? U ma nu ehia mẹ ko. Ọ nu ehia be ne uwẹ wa re na. U ma nu ehia mẹ ko re. A mobọ wẹ na ta ihua nọ a? Wẹ ma nu ukpo ne ọ ya diẹn wẹ. Ne u na hia mẹ ko okuẹ ba. A? Iye, ọhọn ne ọ gha diẹn ọmwa. Ọhọn ne ọ gha diẹn ọmwa, ukpo mwẹ nọ ni gu ẹre guan. Ọ diẹn ọmwa vbe ọhan vbe wan ye. Levba sẹ evba, ọghe ne uwẹ wa ta lọ yi na, ma de kan mwẹ. Mẹ rre, mẹ hama ẹn nẹ wẹ, mẹ ghi gualọ. Ne ọ wẹ ọghẹ ni wẹ ọghọ mwẹ. Ẹgbẹe ne ọ ba vbe orhiọn ni wu. I khama ẹn nẹ. Nana gbe gu ẹre ba orhiọn ni wu. Orhiọn gele gu ẹre. Sẹkẹn, mẹ gu ẹre wẹ na kpa. Sẹkẹn, mẹ gu ẹre wẹ na kpa si mẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ ye ye. Sẹkẹn! Sẹkẹn! Ekọn de ẹ ovbi awa na mọ yin. Owa na, ẹ o bu mwẹ de vbe ẹdẹ nẹ na. Sẹkẹn! Rhie owẹ fo obọ mwẹ. Iran sẹ rriọ wẹ Osasu bu uwa do, wa na tua mẹ, na tua yan. Wa na khu emwi. Ah, do u gualọ, ma u tama ẹn u gualọ, ẹ nu do embarrass ẹ vberriọ. Ah? Egbe zẹ ne uwẹ gbe mẹ gui na, ọ do ẹ ma vẹ mẹ. Ẹ ma na, ọ sẹ mẹ eva khin. Ọ khẹke ne iran tama emwi ne ọ ma ma nu na. Ah, do u gualọ, ma u tama ẹn wẹ, u gualọ, ne ọ miẹn eke na ọghẹ, ne ọ ra rrie odọ. Ne ọ tuẹn nọ diọn nọ, ọ na do tama wẹ, igba khian ọghẹ tua mẹ yan, wẹ a ghọghọ a. Ah? Mẹ tobọ tobọ mwẹ, ni mu egbe mwẹ rrie otọ, ni mu ekhọe mwẹ rrie otọ. Ẹ o, ta ya mwẹ ne ọ te fa ọmọ ẹre. Wẹ ọ na gha ọtẹn mwẹ nọ, gba khian ghẹ na tua mẹ kuẹ ẹre, di mẹ a, ghẹ na ni khama o. Unu gba mẹ khama uwẹ wẹ, I khama Osasu wẹ ne ọ wọ ghẹ, I ma gualọ. Ọ gba mi gie wẹ, ẹ wẹ gbe tọ ni emwi. Ẹ wẹ gbe tọ ni emwi. De te Osasu gele wẹ ni mẹ vbe na gele wẹ ẹmwẹ ọmwa. Vbene imẹ khama ẹre ni, I rhie ude ne ọ ma nẹ wẹ, Sasu, gha rrie Ẹdo. Ya ye dagbọn wẹ ni, wẹ miẹn agbọn. Na gele do miẹn wẹ okpia ne okpia, ọ gele khin. Okhuo ne ọ te gbọnọ ima mwa vbe ẹvbo na, ọ ma sisẹ. Ne ọ gie oduma mwẹ ma okpia, ọ ma sisẹ. Rhiẹrẹ, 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 a miẹn. Ha? Irẹn wẹ emwi ne ọ tama emwi ne ọ ma nọ. Ọ wẹ irẹn ye do, ọni ma wa na kuẹ ne uwa tua mẹ, u tuẹ irẹn. Ha? De uwa tama wẹ, okay, a khian. I ghi gualọ wẹ, it's better, disgrace ni ne u mu nẹ nian. Ọni ma. Ẹwẹ o, mudia. Ne imẹ ta si nian, ọ ma ye la wẹ họ. Ọ ma ye la wẹ rere. Wẹ I khama ẹre nẹ wẹ, ne ọ wọ ghẹ, ugbẹn vbe ọ wẹ irẹn rrie Ẹdo. Ne imẹ ta si nian, wẹ ma he họn. Ẹmwata na, u dẹgbe tama ẹre, a mẹ ne uwẹ tue irẹn. Ọni ma. Ọsẹ mwẹ, okhian keke ni tama ẹmwata nọ. Vbe ọ gha mẹ ni, ọghomwẹ, vbe ọ gha mẹ ni, ọ i da suẹn. Osasu i da suẹn vbe obọ mẹ. I gha wa mu ọmọ rre vbe ẹdẹ ọvbehe na wa rrie owa mwẹ. I wa tẹn mu, I hiẹ yan. Ah, wẹ gbe emwi na, dede nọ na suẹn na. A vbe gbe. Dede nọ na suẹn na. A vbe gbe. Emwi ne ọ ma nian. Wa ọmọ na wẹ mwẹ wẹ, la wa na. U gha rẹn emwi ne ọ ma ne Osasu, du gele wẹ mwẹ Osasu. Ya khama ẹre, wẹ ne ọ lẹ mẹ, wẹ ne ọ gha lẹ. Ugbẹn vbe ọ wẹ irẹn mwẹ emwi, a ye dagbe irẹn ru, wẹ ne ọ lẹ. Isọkẹ mudia, emwi na tua egbe yi. A do vbe u khian guan ọmwa guan, u fẹko guẹ guan. U do a mu embarrassment nẹ, u do a humiliate ẹre as if he's not a human being. Ọmwa na gbọn nọ nian. A do mọ wẹ na gbe odẹ na tọrọ, ọ diẹn wẹ. Ọ diẹn mwẹ vbo? Ọ diẹn mwẹ vbo? Irẹn ma ghi diẹn mwẹ, irẹn ke gu mẹ a de wi, irẹn ọnii a zi mose a. Ọmwa ni diẹn mwẹ hin ma lele. Ẹ nọ diẹn mwẹ a lele. Ẹhẹn, u yi nọ keke, u rhie nẹ. Tu yi nọ ni hin. U rhie nẹ. Vbe iye ru yi nẹ. I gie odagbọn mẹ. Ọ wẹ ọ ghi ga na mwẹ, irẹn gha mwẹ vbe igue. Emwi tama ehua. Ọ, u na so, u na tua mẹ, u na tua mẹ, u na tua mẹ. Igue tọ ẹ da suẹn. Ọ ẹ da suẹn, ya khama ẹre, wẹ ne I kha ẹre, tọ ẹ da suẹn. Ọ ẹ da suẹn. Go ne ya khama ẹre, tọ ẹ da suẹn, go Osasu. Ọ ẹ da suẹn. Mẹ emwi ne egbe ba wẹ ba na. Mẹ, ha? Wẹ fẹko te nene mẹ. Ha? Ẹ fẹko ta. Ha. Mẹ miẹn o. Iran wu ye mu mwẹ. Gba emwi ne I gha ru vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe na. Ghẹ, ọ ye ne I ya ya mwẹ rre na. Sasu, la wo wo ne u ya bọ mwẹ. U deghẹ wẹ emwi hia fẹfẹ ne I ru ni, vbene emwi hia ya ma ne ima rẹn. I gha ye nian. Sasu, Sasu. Gu mwẹ, gu mwẹ. Lahọ na, ya bọ mwẹ. Wẹ rẹn ghe ọ ma vbe ẹre mwẹ nian. Wẹ te wa rrie igue na, wa gbe orhiọn mu igho khian, wa ye ugbẹn dẹdẹ gbe. Iro ne uwa rrie Ẹdo, ne u ya mu ma agbọn hẹ. Wẹ vbe a ke do de nian, ne ọ gha die igue na nian. Emwa vbe a ghi wẹ ọmwa agbọn. Vbene u ye na nian, mẹ ghi wẹ sẹ wan. Lahọ, unu egbe, kevbe kevbe ne I rhie ruẹ, ne u ya bọ mwẹ. Lahọ. Sasu. Lahọ nian. Ọni nọ ne u da gualọ ne u du ma mwẹ, ne u do a hia mẹ kuọ mwẹ. U wa do hia mẹ kuọ mwẹ, ne u da, u mu wẹ u rhie ibude mẹ ma rhie. Ọ sẹ vbe, ọ wa sẹ vberriọ ni nẹ. Ne ọ na wẹ ne ọ de na na miẹn ọmwa vbe nọ, wẹ rẹn vbene imẹ ye vbe ẹvbo na. Irẹn ọ lẹ kpa vbe ẹvbo na rre nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma gu mwẹ ru ekhọe mwẹ ma kpa mwẹ vberriọ, ne I ru egbe vberriọ, rhunmwuda a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne imẹ nu ọkpọlọ. Sasu, eni ya ya mwẹ rre na, ne u la wo wu, ne u ya bọ mwẹ. Kevbe kevbe ne I ru wẹ, ya bọ mwẹ la wo wu, wọn wẹ khin. Ọ ma na ma, irẹn nẹ, I ya bọ ruẹ nẹ. Ma miẹn Ẹdo ne u tama mwẹ kẹrẹrẹ gha dee. I kue nẹ ya yo. Sasu! Sasu! Wa yo! Ya yo. Wẹ si mẹ lo. Wẹ si mẹ lo. Ya yo. Ne ẹko mẹ ke na rhie wẹ. Ya ju. Mami, I gha sẹ Ẹdo nẹ nian. Osanobua nọ kpa gbe ifuẹn mẹ. Ọ gbe ifuẹn nọ yin. Ne emwi ya mẹ ke na de yọ. Mami, vbene uwẹ ye na, I sua na wa rhọkpa. Ghẹ, wẹ ka ma. I na wu wẹ gha kpa. Ọmọ ẹn ne ọ gha kpe isẹn. Ọ wẹ ya dele. Rhunmwuda okpia ni wẹ mu ẹ okhian. I believe you, eh? Hey! Osanobua vbene I ka lahọ. Vbene I rhie Ẹdo na, ne emwi ya de yọ mẹ. Wa bẹghe ẹre nian, wa rhie ẹre ye unu, wa rhie ẹre ye Isọkẹn unu, ne ọ tama mwẹ, ẹ i khọ ẹmwẹ ọ ke rre, sokpan ọkpa nọ, I mu egbe nẹ nian ghi khian, ne emwi ya mẹ ke na de yọ mẹ. Emwi ya de yọ mẹ. Ẹhẹn, imẹ ke na do mu igho ye unu. Yes. Ẹvbo na gha rẹn wẹ imẹ ye Ẹdo. Iran rẹn imẹ ye Ẹdo. Imẹ gele Ẹdo na ni vbe rhie na. Sasu, wo sunu. I wa ru nẹ, emwi wa la mwẹ orhiọn. I rhie Ẹdo, I mwẹ igho ẹkpo. De vbe a ya na moto? Sasu. A vbe sẹ evba nẹ, a vbe gberra evba. Mu orhiọn sotọ, ya gualọ. A gualọ, a kobọ kugbe, ne u ke na ya rrie Ẹdo. Wẹ zẹ egbe gie ka vbe sẹ ẹghẹ ni. Ẹ i mu ba ma wẹ. Sọke. Sasu. Sọke. Sasu rrie Ẹdo. Sọke. Iye ya ye vbe ẹvbo na wẹ, Osasu mwẹ ọ rrie Ẹdo. Hey! Ne ọ ma ya kha mẹ na, ne ọ ma ya. Osasu rrie Ẹdo. Osasu rrie Ẹdo. Ne ọ họn, wẹ ne ọ ya kha mẹ ne ọ ma họn. Wẹ gha de mu moto nọ khua dee. Ah! Ọ de nọ, ọ da je nọ je. Ọ lunu ẹsẹ, ọ lunu ẹsẹ, Sọke, Sọke, Sọke. Isua, Isua. Ya da yi kakaka. Sasu. Sasu, Sasu, Sasu. Oye na, wo sunu, wo sunu. Sasu. Oye. Emi ko ni ya do ni. Igho. Sasu, igho ni gue ni. Sẹ vbene I ya vbe guẹ. Sẹ vbene I ya vbe guẹ. Sẹ vbene I ya vbe guẹ. Ọkpa ni ba ni. Mẹ ho ne uwẹ a rrie Ẹdo na. Ne uwa rrie Ẹdo na. Ọkpa ẹse. Ọ wẹ mẹ wẹ na, eh? I ma wẹ na, I wẹ na. Eh? Ẹdo. Ẹkpọnmwẹ. Ẹgba. Gbagbe na. Gbagbe. Sasu. Emwi ne I tama wẹ wẹ, ma miẹn do ne uwẹ ye na. Ẹdo ne u ye na. U khian miẹn emwi ne u ya wẹ a rrie Ẹdo. Isẹ, isẹ. U khian miẹn emwi ne u ya wẹ a rrie Ẹdo. Isẹ. Ekhi mẹ muẹn nẹ wẹ Ẹdo na, ẹ i gu khian na ma wẹ. Wa ye Ẹdo ni. Emwi fẹfẹ ne ọ da wẹ orhiọn, Osanobua na kpa sẹ. Isẹ. Sokpan ọkpa nọ, eva nọ. Okpia nọ, okhuo nọ, ọ na wẹ Ẹdo ne u rhie na. U miẹn la vbe odaro, u miẹn vbene ọ ya wẹ a khian, emwi ne ọ da ẹsẹ vbe egbe, ọ khian sa. Akhasẹ, akhasẹ, ohẹn. Wẹ a mu moto rre ba. Akhasẹ, ohẹn. Ohẹn, ohẹn yọ vbọ, ohẹn yọ vbọ. Ẹ, ohẹn. U ta nẹ, erriọ khian je. Emwi na ya ru na, na do gualọ emwi na ya idẹlẹ, a vbe kpo ẹre. Ọ khẹke ne ọ vbe viọ okpia eso a rrie Ẹdo. Ẹ, ọ ta vbe ni, igho na, igho na bun. Ẹ, uwẹ igho na sẹ. A te do gualọ ni ba. Ẹvbo ebo ma rrie, idẹkpo, Ecobank ni iran khin na. Ẹ o, ude Ecobank, ah, mẹ ru gbẹ mu egbe a rrie Ẹdo sẹ. I rhie ẹguae ba. Okhuo, Ecobank ni ye vbe 300 naira, iran ya khin. Then, I vbe do ukpọn nọ mu sẹ vberriọ, a loko na. Ta loko. I ke lo sẹ vberriọ na. Ọma, ugbẹn igho na sẹ, ọ sẹ vbe na. It's okay. It's okay. Ka bọ mwẹ. Sasu. Mami. Auntie. Mami, ne ima gha zẹ vbe dede. Ekpa ghi mẹ vbe Isọkẹn. Ọ na wẹ ne iran rrie Ẹdo. I wa lọ mu ukpa mu werriẹ vbe ẹmwata ẹrọta. Kevbe wẹ na vbe rhie obọ vbe yọ, ya ye Ẹdo vbe akhuẹ. Ẹmwata? Ya ye Ẹdo vbe akhuẹ. Ee, Osa wẹ sẹ o, Ifi. Wa vbe la owa agbọn, ne I gele vbe do ghẹ, ya gele vbe ladian. Osanobua te wa vbe gbe mwẹ orhu obọ nẹ, ne I ya vbe de yọ. Ọ ma, emwi ọkpa ne imẹ a khama uwẹ nẹ. Wẹ ghe wa ne Iyore na, ọ vbene uwa ya wẹ ne wa hẹ. Ẹ i do sẹ odọ nẹ, u do miẹn isẹ ne ọ kọnkọn sẹ Isọkẹn. Ẹmwata na, Isọkẹn ni ma gbe ovbi ọkhan ni, ọ ma gbe ẹmianmiẹn. Emianmiẹn. Iro na ya fẹfẹfẹ, ẹyọn zọ. Ẹhẹn, ẹyọn a te ta na. Emianmiẹn. Ọda yọ zẹ iro na rre. Osanobua i wẹ, Osanobua, Osanobua dọkun nọ la vbe uwu. Ne ọ gbe uwẹ ọkọ gbe okugbe ẹtin nọ ma. Wa ye odọ ni ya ne uwa gualọ te uwa miẹn ọmwa. Uwa do wa rhie ẹre. Rhie ẹre, emianmiẹn. Irẹn mwẹ ne I ta. Imẹ te mianmian Isọkẹn. Irẹn gie mwẹ odẹ na. Irẹn gie odọ ima, ẹre I na vbe yo. I rre do mu igho yọ mwẹ. Osanobua vbe ne I ka nọ gbe mwẹ orhu. Kakabọ, I ẹgbẹra, e ya mudia nuẹn ne ọ ma. I ya miẹn Iyosa ẹtin vba. La, iran ye rinmwian. La, wa ni vbiẹ orọnmwẹ vbene uwa ya i wẹ emwi hẹ. Ẹdo iran wẹ ikhuo ni mose, ikhuo ni mose ọ vuọn. Ọ ma nuẹn wẹ ya miẹn ọmwa ne uwa miẹn. Ee, wẹ ne I tama wẹ. I de o. Ẹ ma ye. Wẹ a do. Ee. Sọkẹ. Aye. Igho ni rhie ye owa, I ma miẹn. Ah, ah, igho rẹ rre. Igho mẹ carry a wi owa na dẹ. Imẹ ra. Eje. Ọ sẹ mẹ na wẹ ne imẹ do nọ wẹ na, rhunmwuda ma, ọ ma vbe gba rre owa. Eje, ọni wa kere ni igho. 30,000. Iran ya zẹ meeting. 30,000. Ma nọ mu mwẹ igho. Eje, u ma kere u rhie yi. Wẹ ma kere u rhie yi. Ẹ wẹ tama mẹ na. A ye na wa do rhie 30,000. E meeting a ya zẹ meeting na, meeting ọsẹ nẹ. I ghi ga ni ma khian. I gha khin ga, I ya rhie ba ẹre. I gha khin ga, I ya rhie ba ẹre. Ọ sẹ ọmwa do gba sẹ vberriọ. 30,000 ọmọ obọ ọmọ wẹ I ma miẹn ọẹn. I ma wọn ne ọ rhie. I ma biẹ oyi, oyi rre owa na. A ghi la owa do mu. Uwẹ ma rre owa nọ dẹ, ma te kie ku ye otọ vbe I gha rre obọ Osasu. Ma te kie ku. E meeting ne a zẹ nian, ọsẹ otọ ni. Erha mwẹ vbe iye mwẹ ne a ya zọ na. Ẹ i vbe ku emwi na. A i khian rhie igho mẹ. I na ku wahala na. A do la owa rhie igho vba. Ha? It's okay. U ma rhie. Ah, ah, je vbe hin igho wẹ ya wu. Vbe hin ya wu. Ẹ o, I ma mu oyi o nẹ. I i te mu oyi, te I nọ. Rhunmwuda ọmọ emwi ne iran ru, ọ sẹ ne a nọ wẹ. Ma rhie igho. Ah, di khian, di gualọ igho, ẹ ti khama wẹ wẹ, je gualọ igho ne u rhie igho mẹ. Ma rhie igho nọkpa, ma rhie. U ma rhie. Oh, i, uwẹ do mu imo yi na. Ẹ, It's okay. I mwẹ ọmwa vbe he, I mwẹ ọmwa vbe he ne iran nọ. I ke ya ru emwi ne I wẹ a ru yọ. I mwẹ ọmwa vbe he ne iran nọ, Sọkẹn. I ma rhie, I ma rhie. U ma rhie. Ẹ ti vbe rhie, I vbe khama wẹ nian. U ma rhie. I ma rhie o. Vbene u na khama mwẹ nian, u ma rhie. Mẹ wa rhie, wa ye lala. I ya mu ẹbọ gbe. Ẹ, ọ sẹ ne a nọ wẹ ne u gba rọ khin do rhie ne u tama mwẹ. Ma rhie o. Mẹ a ya mu ẹbọ gbe nọ khin, I ra mu a ye lala gbe.